yang beli sama. Ada, ada. Tuh, tuh, tuh. Aduh, aduh. Tengah apa tuh? Ah, siapa yang enggak? Di aja nah. Ah, ibu yang depannya minggir dikit. Cantik. Agak kiri dikit. Ah, lewat dikit, lewat. Apa tuh memek, nah? Hukum ada memek ya. Oh, sebagai lelaki yang apa namanya? Oh, gentleman. Oh, Wonder Woman. Ya, woman no cry. Ah. Yang jedot ya boleh, oh. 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 Mas Ake. Yang wi. Idol. Idol. Tolong. Tolong. Pedalem dolong. Ada, ada, ada. Pedalem dolong. Mar cuma ngerayu, ba, cuek. Aku ini madan karma, ya. Kejahatan di masa lalu keras. Sing. Sing kok. Apa bulan? Aduh, ada di bidang yang playboy, ya? Oh, udah bisa. Kamu yang beli sing, orang di playboy itu. Oh, bapak orang sing. Bapak orang setia. Bapak orang baik, ya. Bapak, bapak dan. Bapak, oke. Memek, ya. Memek sing. Memek sing. Memek main, ah. Nah. Woi, woi. Mer, oh. Mer. Apa sih semangat? M, M. Manis senyum nih. Manis senyum. Oh. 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 Jadi R yang terakhir. Manis senyumnya. Asalnya irus lah di sini. Bisa jadi. Oh, baik. Style ya. Style apa? Bisa cara setengah lain, style beda calon klian. Oh, calon apa? Calon klian. Calon klian. Klian, klian. Wah. Coba nih kaca, Gus. Coba nih kaca. Tuh gigi nih, Cing, ah. Eh, itu corona. Orang apa corona? Social distancing. Apa namanya? Social distancing. Nah, iya. Baju apa nih? Apa nih? Bala apa? Balaca apa? Baju balang, baru balang. Balangnya, balang. Ada kertas-kertas ini. Tadi kita jalan. Oh. Wah, kenapa jadi sekarang tadi? Makanya, kenapa yang sekarang tadi? Unik, nah, ini unik. Bisa ciri khas masing-masing. Wah, tepuk tangan ini kan Pak Bino. Ada makna itu, sebab akibat. Dunia itu memang sebab akibat. Soleh. Ya. Paling bisa sih. Boleh cuma bang obat. Obat. Tapi kok saya ada tepuk nih, orang tepuk apa ini ya? Oh, kurang tepuk. Hijau keadaan mengkep. Sedang orang bagus ini kan aja. Kapan-kapan lagi bagus ini. Kapan-kapan. Beli ini aja, Bapak. Hah? Beli aja. Apa? Saya. Ayo, Bu. Begini. Ini, Bu. Merayu. Merayu. Ayo, Bu. Bu, kudang tiban kan? Bu, kudang tiban nomor berapa? Bu, jani sing pelih, iki perayaan 17. Ah, 17. 17. 17. 11? 17. 17? 17. 17 tahun ini. 17 tahun. Sing taén sing dina beli ngelah tunang. Ada. Apa sih? Main, main sip. Main sip, ya? Main sip. Main sip ngalah mulai bang. Sing. Cuman? Cicing lah. Karena wanita tuh butuh dihargai. Butuh dihargai, kan? Karena wanita. Karena wanita. Arep pas loh. Kurang nih, kurang nih. Karena wanita butuh diisi. Eh, butuh gizi. Karena wanita ingin dimengerti lewat tutur lembut. Bocor karaoké koi. Apa? Bisa aku pulang dulu, terus lagi. Oli bang dulu. Sing, ini apa karaoké? Tobat, tobat. Tobat jadi. Tobat. Tobat. Aku makanya karaoké ceramah dulu. Jadi menghibur diri. Menghibur diri, nak lén sing. Sing, sing. Ini kan. Umat, umat, umat. Malam ini pas ada bahan terus. Tak beli anaknya. Beli anaknya. Yang buat. Buat Jang Agung. Para sekat mengganti. Ada tahu jika ada buat Jang Agung. Lihat sih yang akan bawa ke situ. Bisa nggak? Tadi. Rasa di sini, rasa di sini. Teman bang. Bang. Ini yang dong gitu. Apa? Gunung Aput dan Naga Agung. Oh, terus ini Gunung Aput. Kalau pesan terus. Nah, ini akhirnya. Enggak, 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 enggak. Enggak, enggak. Halo, Mas Haji. Ibrahim, Ibrahim. Wéh, né mara gumi ada. Dija raga ngaturang ayah pangko kéné bén nepukin gumi. Sing ada. Jauh dini gén niskala. Yén mbok kéné panjaké mai ngaturang bakti, sumuyug subakti ngaturang bakti panjang tinggi, Ida Betara dini sané madingga riki. Sinah, ayuan jagat. Apa suksemané mayadnya, Do? Terus sing ada lén nulung kang keras titiang jagat. Duh. Nah, matiang, matiang, mundur, ujung. Nah, ini mas santai lagi, ujung. Halo, Mas Haji. Good afternoon. Wéh, orang yén bang nyuriakin timpal di kalangan mulai nomor satu. Sing tawang batis ngetol, adi rasa guli jangan song jitik. Belah guli. Ban kijang song jitik guli jangan di jitik. Belah. Ada naluh tadi pergino. Muruk kan kaen. Tung, tung. Nén, malu to, nén pesu to. Antosang kencet pesu. Gigi to. Wéh. Yén ngalih aji ya, gumi téh cara jani. Sing ada ngidang alang sekar dadi. Bah, Bu Ajeng sing ada sekurangan, sekurangan malu né sekar dadi, mula nomor satu. Nuksan wai makadang né kena bejelek. Kerasa. Sekurangan untuk sekar dadi. Sekar dadi. Kenalin kali ya, maksudnya. dadi sekar, bunga, dadi. Apa né madan sekar dadi? Kéngkén carané raga mapineh pang dadi jelema, pang dadi sekar. Sekar apa? Sekar tunjung. Pang utama dadi jelema. Pang utama dadi jelema, da dadi bunga apa adané? Bunga pucuk. Onyang anaké, anaké ngempok, bol ayu muka mau. Kéto yén cara jani. Yén sekar dadi to yén iraga ku dadi sekar tunjung, utama, darma, raksaka, satria, mautama. Kalau mana jejeran né madan patut di guminé to satria mautama. Sing ada lén. Yén mung ngléwur ring kewajiban iraga swadarmané dadi jelema. Do bo ngaku jelema, Lin. Dadi pemimpin pang harus bisa. Kéngkén carané darma raksasa, raksaka né jejeran, patut né jejeran. Yén aji gumi, ya gumi sing ada cara dini. Uli tanggu kaja uli, kadah uli jalan tanggu kaja sih. Sing awak uli tedung apa awalan? Apa jelepung? Sing awak. Apa teng kali? Apa teng tambang? Ngederet krama dini. Wih, jani Déwa Ratu Agung. Sing ada cara penyanggroné dini. Baru lawang. Oh, ini demun. Kayak angko bumbung asbak kadung abang. Oh, sami ngelanjar, ngelanjar lagi, lagi demun. Di depan, di depan memedal. Dilarang membawa snack dan sosis. Kemudian sosis apa gitu? Sosis pemenggantung gue. Ya ini alia apem nih jenis nah gitu. Apem gua ada di pura sini sosisnya nuntun. Aduh. Yang kéné mula jeg demen mayati. Cek subakti nyirian banyak subakti mula kéné. Sing ada lén kéngkén carané ngrastitiang jagat, mabrata, matapa, pang melah guminé. Nangun yadnya ngusaba désa cara jani nénék. Yén sing kelih kirang langkung umur 5 warsa sida ring nyejek natar pura nénék. Ngaturang. Mara jani dén tuné. Apa otak? Iya né raga buka kéné. Wéh, paras, paros, sarta naya. Selaku adané asa asih selumlum semaya ngaku ngaturang bakti sinah iriang guminé gemuh cara dini. Do, orang guminé dini mula saja gemuh. Kalawan batin juuk dini. Raga kéné ngabo ngesak kles sing lah mai badah. Sing payu ngiring. Kolok manah mula cek seken-seken karaya ngiring ayo Betara dini ngejer. Ngajengin karya dini. Aji tatanan penduduk kan yo ngerti apa ada tuh sing bisa bener. Aku gue alih aji bahasa. Bumi Bangli, Bali Tengah né unik-unik. Apa né unik? Satu, budaya, tradisi, adat. Tuh. Iya cara di sekar tadi né cara jani. Wih, memang perlu matang bumi. Yén alih aji tatanan désa sing ada cara né, wih, rumah tegah-tegah, wih, pemodal, wah, ceng daerah, aduh. Sing mau kita mati asané ngalih bumi ini. Pokoknya cek, sekali lagi cek tepuk tangan ini untuk sekali lagi nih. Sing idang, sing idang, nanti kan jauh ini sing idang. Kemarin alih aji bumi. Alih lantas dari uli bahasa ini, wadah unik-unik saja ini. Dangin lén, dauh lén, ajo lén, lod lén. Sret. Lali main ke sekarang. Takon ini kan ini kan. Yang ada ini sebab aja mencak beki terus loh. Lah tapi orang semurid yang mencak beki. Itulah kudu sing ada menang. Jadi viral beda. Ngelah tukang gong gitu sekarang ini mah tawa. Wih, kemarin tukang gong paling ngirim PKB. Orang tekan ini. Wah. Lah. Sing dingin. Sing dingin. Yén dingin kura-kura mabaju dini. Kura-kura mabaju dini. Paling néné lénan. Melodang, bé nepukin di kayu ambu. Yén alih aji dialék nak jeg magenepan san dini di gumi néné, nak kumpil di Bangli. Perbatasan susut ajak Kintamani itu di kayu ambu tu, oh, tugun itu. Baru neked di kayu ambu. Odé man ijé ya. Oké, nak sing man ngenah di. Nah, itu kayu ambu yang tiga lah. Tiga nak terus serem. Ngelah tiang pisaga dajan umahé. Ngelah saja. Néné, bu, kéné, né, belum ada. Cucuné mau belanja ke warung. Ajak kakiné. Odé, meli manis, Om, jeg né manis. Kedok mula-mula to alih. Itu di tiga tu yang diganti kadang basang tu. Kita nyautin kok. Yén pang sing manis, kemanisan yang beli kantor wali ya mau. Lain tak ngising ke deman. Ngelodang, ngelod, ngelodang, ngelod, ngelodang ke di Lumbuang. Yén di Lumbuang, bah, soroh melepen. Ija nang, kang ngajangan, kang ngelodangan. Kang anginangan, soroh maimbung. Wén, melod-melodang seret. Kan jani di tanggan. Yén di tanggan sing ada sampi ngamah padang. Paling jani, masan sasih kapat kena kebus-kebus sing ada sampi ngamah padang di tanggan. Eh, jalan. Ngaritang, ngaritang sampi. Apa nak mau sampiné jani? Kauh jani bedik. Kauh jani bedik kan di Sulan. Woi, yang di Sulan. Oh, sing ada wangun A, onyak soroh O. Dajana, telodo, tahuna jana basana. Woi. To nyiriang guminé di Bali Tengah. Mekasné dini di Bangli, mula jeg unik-unik. Kalau gitu, berbeda-beda logat, apa nak segayanan seluwene totonan. Jani to nyiriang guminé Lando. Kerta rahajeng dini di gumi. Sing ada ngidang nyanyi taksun jagat Bangli dini. Mekasné dini di Sekardadi. Wis, terus sing kita ngomongné kena-kenaan, diang-diang kena ngemel-mel. Ngelah kurenan lantas kena, wéh. Kadi rasem mecu telung jam. Onén manus, onén make up. Méméné. Kita mau basang begedeg né, belum né, maru jani kita ngasih siang né. Méméné, suang ibané. Oh, jani nu memelut boloné. Aku pait, né. Wah, ijo ya aku nu méméné né. Né dadi kelemah yang kéné nang mata bekiap. Wéh, wéh, suud Dharma Wacana, éh. Wéh, Dharma Wacana. Suang ibané né. Tadi kurenan padidi sapin beli. Yang sing sah lah potongan kurenan cara nyai. Nanang ngoyong malu iki cakap pesu, cakap pesu, cakap pesu, cakap pesu, cakap pesu, Mali. Siap. Apa sang gedeg? Pajek mai ke Sekardadi nggak gedeg ke sabatan cak ya. Saya sesuai bae. Yang itu. Delikang malu ditu cakap pesu. Bae delikang nyeng, nek harus kita nganggep. Halus ang gedeg ngomong. Titiang takut. Ya, titiang takut. Misalnya kurang ini, titiang takut. Kena amanya, amanya. Ngaku. suud di jumah. Sing suud, nu ganti gaya. Tuh, di sini beruek, gitu kan. Beruek. Aduh. Anak kéngkén. Beli cek sebab kesenengan ngaji mengartikan sekar dadi, ngaji dua dan beli campur begumi di 12 tahun, jangan senang sekar dadi. Nah, tutur. Ngaji dua. Jani, iba nyainé lo bang kawan ini sing uang ayo. Yé, nak cang lah gumi di sekar dadi. Nah, betalah nyén ngakuin, cang sing ngakuin. Aduh, cang lah gumi di sini. Gumi jai ijuk kadén lo. Cang di Israel, gumi jai keren jai. Tawang beli orang cang mau bayar ke salon. Mau genek beli caca deng cang. Yén ke salon yén cang mau jigén nyén ngelahang. Oh, sudah mau kimpil jadi depan kencang. Masih beli ngelahang cang. Eh, cang nang adéng-adéng malu nyatu gitu. Kan aluh udah wajar, jadi nak dado apa bungut? Bungut dado misi mik yang itu beteng leto. Oh, maksudnya bungut ya cang. Nah, gitu. Oke, ngerti lah. Yang saya anjing jenang sih kata yang aliang cang yang nyai gitu. Anggot nyai. Cang, yang aliang di apa dan di luar negeri, luar negeri, luar negeri. Luar negeri caranya, caranya, cang. Wih, cara, wih, potongannya ini lantang, batis lantang. Ani di tengah. Ani di tengah lantang. Aduh, orang tuh ngaji-ngaji juga mengerti. Ya, nah, yang alih di sekar, tadi di sekar, di luar negeri, kayaknya cara jelemané kena mortar, buk, buk, gitu di Gaza. Oke, memang jenang. Berarti sisa Gaza kan itu? Oh. Pasti tambah beli sisa-sisa Gaza. Man sing sana do pilih. Kamu aja ini naik amun mesuang kayak pokok. Apa jelek-jelek itu sama kuda lah mantan di sekarang tadi. Kuda nyai lah mantan ini. Eh, dia beli usah sama ini lah mantan tawang. Nyet, mantannya ini mantan. Eh, lalu, anak simpan. Woi, anak simpan deh. Kene kasih kumis deh. Ada yang viral jadi, yang viral jadi. Woi, bareng cang muspok, mas, sedet-sedet, cangkunya. Ih, cek iget-iget kan nyai lo, kita macam. Woi. Tawang, tawang. Eh, jeruk bulak, jeruk bulak, tenang cang, eh. Iya. Jeruk bulak. Kelih banteng ada tuh. Yang dini di sekarang tadi sing ada orang kelih bulak. Aduh, oh. Kelih banteng ada, nanya coba nyanyi ada sampai saya ini, nah. Ini bawa orang kuih, bang, ke salon, salon. Nyaksek, stoking selem beli. Kan stoking selem. Mendo. Anu udah pada sangat selem. Wah, kadang kan yang beli stoking. Ini suka beli, beli, beli kemangkis. Gua mau kamar selem deh, mas stoking beli. Oh, oh. Potongan batis nih, kayaknya cara jubel meseduh. Oh, jadi saja potongan jangan berkeriput, kering begini. Kan kita di bes nucam olah gede. Eh, sayang, sayang beli, cuk, cuk, muah, cuk, cuk, muah. Tuh, Aji, kan. Beli jatuh cinta kan. Oh, gitu. Jadi mau beli lagi ya. Yan beli suba. Eh, misi mesuang ngeling, jadi bener. Ya, coba pan kita kuliah aja boleh. Kuliah sepatu aja kan lon. Nyén matu angin nong. Ame budi, ame budi. Dah lama aja kan tuh angin yang mulai jadi. Oh. Nanti orang aja kan matu aja kan cadangan yang mulai nah. Yan keneh-kenehang minatang ubo. 40 taun raga makurenan mara sing ngelah panak. Oh, 40 taun. Nah, inget-inget apa nyai sing inget-inget lah puluh inget. Rasa sih mangan teh raga. Ya kena raja pinulah raga. Jangan inget aja alih, inget aja beli. Yang sing ajak nyai cang mesuang kain pokok, ah. Nyén ajak cang. Oh, tenang saja. Anggap nyai masih ngenyakin cang. Wih. Beli masih coba. Masih aget. Untung dia mah jodoh. Ingetan ya, iban nyai ini ugas malam pertama nih sih gitu. Oh. Eh, beli inget, beli. 13. Pas kéné sebakti tiang kan mutar ngayain beli jani. Kadi rasa ukudan angkian tiang bang beli. Itu nih, 13. Kain kokokané dur pungsan dah suara. Wih, sakane keto-keto dibuka umum. Buka. Nyai, ulian nyai. Solah nyai ini kajang kliwon kas-kas kes-kes, purnama tilem kas-kas kes-kes, mekahnya jani ngelah panak kok kéné cara jani. Cara ini keto. Ané ketenan nyai betul lah. Hah? Nyai ngelah keturunan itu. Ini udah coba keto. Oh. Sing cara beli kita potong. Oh, iya. Beli, Pak. Ah, iya. Mana cara tiang? Mawibawa beli. Wéh. Cang yén alih dini di Sekardadi pang tawang cara nyén. Gua pang beli nang dulu. Wéh, kanti dadi. Cara bintang film. Bintang film nyén to. Iya, jadi nyén ada itu sapin. Sapin to. Pokokné ada ke umah gua Sekardadi ini cang beli. Dia beli itu bujang déwék kelada ini. Dia nak bersih kuat yang bahasa murah nih. Bén beli inget kéngkén iraga merastiti pangelah pianak. Benar saja ke beli. Ingetang nyai 70 tiban nyai ajak makurenan sing nekang cekcek. Wih, tuh, tak gitu. Kemo mai nyuun sokasi pang ida ngelah panak cara jani. Inget-inget lagi pané dong ulah nyancat panak. Jelék kéngkén to encah iraga kéngkén nyai mabakti ratu Betara. Titiang sampun sué niki nyantosang sané madan perti sentana. Bener madan cai, cai ngetang muani. Cai, nyai, gitu. Nyai. Itu alih sang di alas. Aja lamuné nepukin nyai kebongkakan siyep. Bedak kalau nyainé. Tuh. Tuh, idem sang. Tuh, alih nyai. Oh, suéca idiné mah. Beling nyai sem. Tawang nyai ingetang ibané kudang bulan nyai beling. Wih, ya diinget-ingetang tiang beli ané. Ané nomor satu. Ané gedénan tuh beli. Pengen cek-cek tiang. Jadi wis ada 15 bulan beli. Tapi kan bisa jadi tiang beli. Itu rastiten picang idiné mangké déwék iraga ajak dua. Lekang serana iraga né gedérané. Kulian iraga nunduk né madan. Apa adané kebongkakan misi yéh to induk alih nyai dadi meteng basang nyai né lekad. Madan murah lupa. Dah saja tunggu. Bén sing puas nyai ngelah panak abesik. Apa ada aja, apa ada aja ini kadang menggeruduk di pondok kéné. Bén nyai nunas ica kéné Ida Betara pang ngelah panak bén sing. Suéca idiné beling nyai. Beling kedua aja. Wéh, iya beling né kedua, wéh, lega atin beling né. Benang lantas bo makiré lekad beli matepakan ditu di betén gerantang. Pas beli matepakan. Pas matepakan ya nyai. Les, gitu, ya, ada, ada gerantang. Oh, benar tadi. Wéh. Halo, halo, ada di enak sudah nih. Halo. Apa tuh cepet nih, cepet. Oh. Kamu pas. Apa dah nih? Cara misalkan ke rumahnya. Pas iraga karuas motong guminé ngeltek ka senter bapané, kurenané ngelah panak di senter. Oh, lalu. Kalau hilang beli radio, ya radio. Ah, saya cara radio, wéh. Kilometer ada aneh. Jani ada jelema. Ada bekas. Ada jelema. Apa sih yang ada? Iya, ada beli. Bekas. Rasa ada jadi pangan aja radio. Ngitung aja ini. Nah, yén kok kéto jerétan-jerétan panak ya, pengengalan pesu. Nonton ibu pengai ada anak jain waliu pegaenan yang ini dini. Nah, cening, cening, Padé Grantang. Nih, bapak tu potong ai, bangun aragan cening itu nih. Apa lagi ajak mimi keluar dapur ini? Wah saja to cening. Cening Madé Grantang bagus si Déwa. Pesuang, pesuang raga Ning. Pang ada ajak bapa dini matimbang wirasa Ning. Iya, né mara cang lah panak. Pecah wajah lah. Jadi, jadi dini naik. Cang ada beling. Aduh, ini ada apa, Bang? Wah, kafe. Wih. Udah, udah. Berangkat ke kafe, ya, kan, guys. Eh, Pak. Dong sing nawang ngelah cai kén adin cai di Masjid Raya. Semayan bebangun hukum negara bangsa cai nu. Wah. Iya, ngalih aji kursi aman. Cai ketelu ada cai né besik. Mencari kamu. Cai jeg sing sang dadi lima cai. Dong ijo alih bener, eh. Jadi, kau lah. Kamu cai barengin ada jadi. Betul. Nah, jadi gue itu ada uluk, ada uluk, ada apa? Iya, iya. Mencari. Mencari. Mencari, mencari. Jadi gue itu, ini ada apa? Masih yani. Dulu pengalaman itu aja ada. Oh. Ini aja apa? Masih nyangka aja dia. Apa, apa, jadi lagi? Wah, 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 wah. Aduh. Ayu cewek. Wih. Ayu cewek. Ayo, ayo, Pak. Tuh, suka, tuh, suka cak ini, yo. Yo, yo. Ini pada jelas salah. Nah, sekenang pedasan ini, sekenang butuh panah ini. Ini panah kali cici tahu ya, dia. Ulu megang dia. Dong, mate gerak. Intip anak, kali biji-biji, kok dari orang. Intip, intip anak lu, gitu, kok. Yo, di dia apa bukan apa? Kak. Nah. Nah, kena, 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 jadi keke, kena, kena, jadi keke. Begini aja aku, kok, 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 aku lah, kok, kok, kok. Apa, apa, aja semua siap, aku udah dengan ini, ke sepadu, semua dia ini. Aman itu. Ulu kan betul tadi. Genjong. Heboh. Nah. Yang hangat itu di komotor. Go. Yen adi ada kekurangan, mau obat, mau obat, mau obat. Sing medayo beli apa kene. Saya cerita depan, suku bebe nyala itu. Bapak sini keluar sedot. Ini, ini, dah, ini mana suku? Ini apa beli sing jalan, sing jalan le, ini mana gerantang, buah gini penyebut akan. Serang aja dulu. Dulu udah masuk. Itu dulu kan ambil. Nah, udah. Bagus, bagus. Eh, yang ini tuh, ngidih mana kita lima? Jani produk lagi ya. Jangan itu di gerobak ya. Oh, macam gerobak orang sekolah. Pocong biasa panah kene rasa. Yen kok kene sing kena ayo. Oh, jadi ceritanya, Bang. Ini, Bang, ini, Bang, di atas itu. Bang, yo. Oh. Dia sebut ini dulu, ini bagus. Ini bagus. Mantan gégér cening. Apa ané kerotak cening cening? Apa ané pakai? Kowe cening sing pun perkara paling ini ke jana. Nek baru nak bagus, bagus mana? Mana yang jadi? Iya, laci nih, ada bener, cowok mémé nih, berdua. Ada, ada dua, ada dua. Pasangan lagi sih. Gua merasa, cai. Hei, mana ada? Cicing, cicingan cai. Anak-anak kéngkén yang udah gini ngelempo. Lawan mémé. Apa ada titiang sisi. Wéh, gedé sesuakan rungut cainé misi nakongan kepelian. Sing merasa tekén pedéwékan cainé. Apa lah ning kegaén cai di rumah? Dong dadi ati cai nguluk-nguluk rerama. Apa kuang cai? Eh, cai Madé Ganteng. Dong sing daya kéné baang cai. Jani cai kok kéné madaya. Sing wong cai mati jani. Pakai anggon rama sing ja maboya cai nak mati. Ulian mikas cai né kéné. Dok tingalin cai ngurah cepat, lén cai né. Kanti kéto nyemak cai ngidang kéné ulah. Sing nak garapa. Mana? Baik dia semua. Wéh, cai. Eh, jangan, cai, cai. Ade gadang, kau tinggal ada gini-gini apa cai mai? Jadi si bodanan cai, ya apa cai ni? Ajak pintu cai. Héi! Mirip ngidih panyumpatan angkihan cai Madé Gadang. Waké sing ja pocol ngelah panak cara Madé Gadang. Yén cara cai. Kumpul gén cai bagus. Mula bikas cai nang cara penyepangan cai. Jani sing bunga cai tak cak-cak ya. Héi! Ayo, go! Héi! Dosa cai ngakuin makin bapak cai aja nenek cai deh. Wah. Ija, ija ada noloh, adi atang ija ada noloh. Oh, jadi sing suud madaar. Wah. Ada noloh ija ada atang. Anak kéngkén di sini, adi bawa balik puri ya, kéngkén né. Biang baik cai nakon nang Madé Grantang. Ija, ija ada noloh ija. Udah, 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 udah. Bocah kecak-cakin terus nih. Bocah. Sing bobo jelema sih. Pahlawan cai. Adi, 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 adi aja. Oh, aja, aja. Oh. Apa ada noloh, adi? Coba basang apa nih, pahlawan cai. Cek buat dulu apa? Ijep ada lakon cicing itu. Men, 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 apa masalahné cek ada noloh dan kacau itu? Men nyén sing gedeg, nyén sing Brahmatya yang lah banget cara Madé Grantang. Men goné Madé Grantang. Ngintip anak ngalih pici-pici kan. Cening goné magarapan. Cening goné magarapan. Kéngkén deh, Bapak cening lawan bapak cening sing gedeg, cek kecacak, undung ya. Undung ada noloh, undung. Undung. Aja dong, nah dong dini. Wah. Atau getih cacak getih. Nah, ini apa aja ini? Sebenarnya itu. Ulu, ada pelarian, ah. Ulu, ada bayang-bayang, ah. Adi ada, ini anu tuh mukaé, ubah, ubah, ubah. Jam subuh saja beli. Ini subuh kakaran tidak kuat ayo. Ya, tak pernah-pernah jadi bercakap. Dong sujatiné cai ané mabisuna Madé Grantang kéto. Cening berarti kéto bukan bisuna. Sek, sek tangkah beli tadi. Yén mau kéné untuk kejani. Sing madaya. Kok jani babakan tunduk, babakan cakcak gitu, kaki dia. Akhirnya ya beli. Apa sing beli lagu pedih? Paling jelas bapak dia sampai terbuang, dia jadi bertanggung jawab. Sing bungan, waktu jadi bapak sakit hati, masih mati. Waktu beli, cara matinya nggak jago-jago. Nah, ini Bapak cening ngambil gelar bicara di pekerjaan ini. Eh! Cening jadi bertanggung jawab. Ah, coba, cai. Mulian jelema nenek, pakai kaki nuntung, nuntung di anak. Makanya mulian cai, matin, matin, matin cai mecak-cak. Sing bungan cai mecak-cak ini, matin. Sing. Jangan beli. Cai, melo-melo, nah, biasa. Tadi, tadi, dia biasa satu. Cai, cai, kaget, oh. Kau juga kaget, bawa dia ajak beli petang dengan begitu, begitu. Kau juga kaget, kau juga kaget. Pakai sing primo kan cai nak. Ya, iya, tahan, tahan. Isia. Isia, kudu mati acan, lo. Oh, beli gitu aja, pasti penjara, kan, kan, kan. Ulu ajak adin ulu. Mak prasida, ulu ajak adin ulu, wali, wali. Nah, yén begitu, Cening. Ya, dulu. Apa ini? Adén saya. Jani dong lebihan raos. Lautang cai jalan. Dini bapa ajak mémén cai patut ngastiti bakti ring Ida Betara. Pak Landus, Pak Landus yang jalan cai ngajak Madé Rangkas. Yolah. Ajak yang mulih Madé Rangkas. Yén itu ini apa? Ini ulu bakal mau pamit. Bakal mau jalan. Bakal mau jalan nanti dulu. Iya, adi atang nih, iya. Adi atang. Boleh jani ajak ulu, boleh. Boleh. Apa di atas sing nyaulit to? Yén itu ulu sing nyaut sini. Apan bapa pesan. Yén sing koné adi atang milu, ulun sing koné adi milu. Jani ené adi atang. Aku mau nyamu aja dulu. Tandingé cara sepit. Pun aja. Yén ulun, yén adi atang jani mau ulang apa? Ulun akar milu jani aja. Adi ada. Aduh, andus aja. Aduh, andus Cina, aduh anak nunjelit. Anak nunjelit. Cina, aduh pondok. Jani lo udah di atas. Jalan. Yén nawang ditu ada aji. Jalan. Bang, wali anak jalan. Aduh, ondop nyawang, aduh, naci. Ini puluh. Mana padu dini ya, ya? Sina pondok anak sakti. Mana pai? Tebang penabuh bok lek-lek ni sing man opi ni asal. Wah, bukan kendang mau meleleh. Mbok nyale. Tuna kok, tuna tak joko, dok, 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 iu, dok, ui. Banyak, nice, nice. Mantap, men. Mantap, men. Ada cupli. Hehehe. Paling belakang punya mulut. Ya. Oke, ya. Ajak puluk ini, Bu. Jam 6 membating. Rotahan tadi. Ini pertahanan di Kaladi di lawan. Tengah. Jadi di ujung. Ah. Apa sih pantes né cang saru? Saja Allah, saja. Pakai dulu. Padukuhan Wanasari. Hah? Bani bisa kasih paman bapa nak kaitan. Ulu sing jalan deh. Wajah mau banget. Iya, di déwa jatuh ke rumah sih. Karena déwa melaksana buku pamusa kasih pamané nak ada ngelang yakin bapa tua. Di déwa nantang ini. Wih, nantang yang itu. Oh, jujuk-jujuk kena pasang bapa. Bani ya, musa kasih tuan. Di tengah alas. Jadi Ulian bukan apa ada. Yén bapa sekat sakti, sekat uga. Tiang dadi kan ulu ni ulu. Ulah upak ni ulah upak, ulah upak. Ulah upak, ulah upak. Nah. Lah, adi rasa, bapa, bapa, tiba-tiba nang bapa, aman mari kami, bapa, anu balik nang kami. Kéngkén. Tiang ya tekan bapa. Sakti masak guna. Kelawan onyék ada tu. Jelupak. Nah, mantap. Saksana. Kan sakti né. Ada ngelahang di sini. Melah-melahang masesana. Melah-melahang kepada Tuhan, tahu pada dia, dia bagian tu. Oh, kan tenang, tenang. Ulu mai nak sing iki aku. Ulu mai aja. Nyén aja. Ulu madan ulah sumpah. Lah, becik adi madan di madéka. Mana hijau ya, bro? Madéka aja. Adi, adi atas. Iya, nanti kita babonan, ini bareng-bareng, pasti bakti, ini. Kedukuhan kono, raja bapa, déwa ini raja bapa, lengket. Suksma nyan, Pak. Tuh. Lega nyan, Pak, macam ulu aja ada ulu, tak oyong ini. Pada aksana nyan, nak bapa saya kena ada Makin masih jatuh susah sih, jatuh sané kerana. Ulu, Pak. Ulu. Buka mai. Ajak ada nolo ada. Olo kuacan mau pengambang. Olo, olo akan pura-pura apa? Begitu yo. Dalam hati sih begitu olo. I Déwa lakar murah-murah. Murah-murah aku asing dekat dengan kawan tujuan. Cuman Madé Grantang. Aduh, kok ide bapa. Nyak aja bapa pusing. Sing nyak aja bapa. Madé tujuan. Nak kéné sing alat nang adu watan. Udah lemah. Yén kéto tetujon I Déwa, murah-murah lah. Sakéwala anu bisa apa Kemo Déwa macam apa? Nepukin panegara ané madan Kediri Raja. Dingeh bapa ada sayembara. Nah, nemulihan sayembara. Iya, jang kita mati ai pada penari. Iya, anak bani para dalam merantau. Iya, anak lu kan penyaman. Itu surat edaran Raja Kediri Raja. Adi apa? Itu né adi. Jani kemo aja. Fungsi né madan panegara Kediri Raja. Anak. Aduh, boleh sayembara. Yén ngidang matiang penaru. Aduh, né anak. Antek gitu. Nah, yén kéto, kemo Déwa macam-macam. Bang, bangku, alah, berarti dia mana ada itu, sembarang. Yén kéto apa? Ulu ada, ada ulu ada. Aku pamit jani kemo kok, iya ada, Kediri Raja. Jalan apa? Adi, ayo, berangkat. di Pura Sekardadi, kalau lengkap ngomong. Sing jebelih. Ragu cik. Wih. Lain, Wulan. Lain nih. Bocah pejang kan. Sakit, kudih. Udah ngigal, aku ngigal, ngigal, cai mah kéné-kéné dogén. Aku meledak, cai kéné-kéné dogén. Sing ada ngigal kéné. Ngomong ngigal, ngomong ngigal, mana ngarejat, apa oké ngarejat. Baik, tuh jangan terus sumping itu kagok. Tegas, tegas ini. Wéh. Ini kali. Dia ada udah sumping. Nah, wah. Wah. Engkén kebiasaan cai ini kok suang jadi suang. Oh, engkén jadi di jagat Sekardadi ini nih. Hah? Di Kalambu. Pas itu kaku jemaah saja pang cai tawang kéngkén itu kaku nih. Pangan nah. Oh. Kopi wat kaku nih di jagat Sekardadi. Aku sih main ngomong apa Sekardadi pasti bebunga. Oh. Ada. Héi. Bajak kuning kalau patut dia pakai kain nih. Bajak kuning, bajak kain kuning. Ada kuning gitu, Mat. Kenapa di mana, oh? Tenang. Welcome to musik. adané. Lemah, Ben. Buat alat aku ati yang limang lemah. Kai sing nawang latihan nih, pakai bo lemah peteng. Udah, bo benar. Ati ini cari, cari. Vaksin ke biwawa, ke biwawa, ke biwawa. Besok ah, muncul ngomong. Ke biwawa takut ni cak cai vaksin. Wah, kita. Wah, jani tangkiling Gusti Patih. Wow, asal terus. Pedalem banyak sekali hati di wai pegadang. Aku nak nawang si pedalem apa tengah sini kan. Dalem tinggal bunda, bunda bawa kopi boyo, bawa téh boyo. Mana bekiap, kira bedai. Héi, Gusti Patih. Wah. Wah, bro. Yang dalem. Dalem ngadeg takunin menemut. Alias sangut. Mau baju kuning. Sampun siaga, semudah Gusti Patih. Nunggu tu, Gusti Patih. Hah. Nunggu tu. Nunggu tu. Oh. Bener. Kami dah nanti Gusti Patih, Mas. Nunggu tu, Gusti Patih bakal nanti ya. Ayo. On. Tadi, aku yang macam-macam, on. On. Ayo. Sampun, sampun, pamit panugrahan. Sira Sang Hyang Siwa. Allah.